Кээ бир салам бергенде минтип салам берет, кайра минтип алып келет, анан кайра мындай кылып берет, кайра мындай алып келет. Арак ичип ачуун басам деген бул акмакчылык, бул галдирбайчылык. Достор, эчтеке алып келбей эле жөн эле келип жеп бер десең, бардыгы кой дейт, бирок ичинен Кудайга шүгүр, Кудай жалгасын, Кудай жалгасын, миң марта шүгүр деп сага шүгүр айтып, рахмат айтып келет. Адамдар күлүп атканы чын экендигин далили бул. Багымдатка азан айткандан кийин каза намаз окуса болобу дейт. Суроого жооп бергенде мурда менин кээ бир досторум, мухлис адамдар айтча, Чубак ажы, сиз ар күнү чыгып телевизордон суроого жооп бере бересиз. Уже суроолор түгөнүп калып, кайра кайталанып баштады. Эми сиз токтотуңуз суроону жооп бергенде. Ушул автордо сакталып кала берсин деп мага осуят айтып атышат. Аллах ыраазы болсун таксырларыман. Бирок алар саясаттын көз карашы менен сүйлөп атат да. Ушакка жетти, ушул жерде кал, ушинтип өмүр бою жазылып калсын. А бизде 4 пут жыгач атты минбейинче кызмат кылына берет. Ас-салату жаназа. Жаназа намаз келименче айтыле берет. Адамдарга жагып атабы, жакпай атабы, дин айтыле берет. Бул суроо туура мага 100 жолу кайталанды. Мен ушул суроону 152 жолу уктум мисал үчүн. Бирок берген адамга биринчи суроого. Берген адамдын биринчи суроосу да. Сиз кайталанып калып атат, эми айта бербең, урматыңыз кетип калат. Жок. Менден ар саат сайын бир суроону ар башка адам сураса, ар бирине кайта айтып бере берем. Дин ошондой. Фазаккир. Эстеткениң дейт, эстетебиз биз. Кур'ан-ы Каримди өмүр бою окуп атабыз, окуй беребиз, дагы окуй беребиз. Тирүүсүндө окуп бүтүп калган келгенси, өлгөндөн дагы окуп дагы сону багыштап коебуз, кайра окуй беребиз. Бул дин. Мен урматымды сактагысы келгендер ушинтип айтышат, урматтуу бир туугандарым. Жок, ага мен кошула албайт элем. Биз айта беребиз. Адамдар качан сурабай бардыгын билип алса, анда унчукпай калабыз. Бирок сураса айта беребиз, кайра кайталап айта беребиз. Анткени күнүгө адам туулуп атат. Күнүгө нике кыйып атабыз. Күнүгө адам өлүп атат. Демек жаңы мусулмандар бар экен. Болду 6 миллион болду, анда башка азайбайсың, көбөйбөйсүң десе, анда маселени бир сер айтып бүтүрүп, бүттүктө отуруп калат элек. Бирок андай эмес экен. Бүгүн барың, эрте жок, ушундай экен дүйнө шок. Ошого капа болбогула, кайталанган суроону да кайталап айтып кое беребиз. Багымдатка азан айткандан кийин каза намаз окуса болот. Багымдаттын азанынан баштап күн чыкканга чейин нафил намаздар окулунбайт. Багымдат 2 рекет сүннаты гана, 2 рекет парз окулат. Бирок каза окуло берет. Мисалы үчүн багымдаттын азан айтылды, 2 рекет сүннат үйдө окудуң, мачитке келгенде тахиятул машитти окубайсың. Макру нафил окуган. Таң аткандан баштап, азан айтылгандан баштап күн чыкканга чейин нафил намаздардан 2 рекет сүннат гана урса, башкасын баары болбойт, макру болот. Бирок каза намаздар окуса боло берет. Мына ушундай. Мачитке киргенде 2 рекет окуш керек го. Ооба. Намаз макру болбогон учурда окуш керек болот. Үйдө 2 рекет окусаң, келгенде жөн эле кирип отура бересиң, же каза намаз окуп турсаң болот. Бирок казаны үйдө окуган жакшы. Мачитте окуп, тахажжуд такып көрүнбөй эле кой. Анткени каза намаз окуган кайсы бир деңгээлде отработка кылып аткан күнөөнү деген сөз. Демек адамдарга мен күнәкар пандамын, мына казаларым бар, көрүп алгыла, казам окуп атам деп жарыя кылганда. Ошон үчүн казаны бекине окуган жакшы болот үйдө. Элге жарыя кыл. Мен казам окуп алайын таксырлар деп бассаң уят болот. Мечитке киргенде адамдар зикир кылып олтурган болсо, салам берип кирсе болот. Ооба. Только алик күтпөй эле кой. Ассаламу алейкум ва рахматуллах гир. Али күтпөй эле кой, паришталар сага салам айта берет. Мачитке салам айтып кирилет, мачиттин дуасы айтылып кирилет. Бул да кайталанган суроо, бирок бүгүн бирөө биринчи жолу мачитке кирген болушу мүмкүн. Чилдеге киргенде жума намаз окулабы? Окулат, жума парз. Чилдеге кирген деген бул тасаввуфтагы кээ бир тарикаттын жолдор адамдар 40 күн үйдөн чыкпай коет. Жок, жамаат менен жумадан калбаш керек. Адамдар карлашпай ибадат окулам, Кур'ан жаттам десең макул. Бирок жамааттан, анан жумадан калбашың керек. Динибиз жамаатка, жумага, мечитке түртөт,
sen bolsa kayradan çildeye girem dep girip ketersin, jakşı emes. Köpünçe Kur'an jattaganlar uşunday kılışat, al jakşı. Elge aralashpayt da, birok jamaattan kalbasın. Meçitke çildege otursun. Etikafga oturganda, etikaftın bir türü. İmam kıraatta adaşsa sajda-i sahv kılavu deydi. Uzun mesele, sajda-i sahv kılganda iki erece var. Birincisi, bir namazdagi farz rükün şartты orun almaştırıp jiberse, je bir vacipti kaltırıp jiberse. Ana kaysilari vacip, kaysilari rükün ekenin Kırgızcha kitaplar toltura okup jattap alsaң bolot. Vitir namazda koldu düşürüp anan kötörüş gerekpi? Kol baylap atkan, koldu düşürüp durup kötörüş gerek mi? Kol baylagan жерден kötörse bolaverebe deydi. Jok uşunday ele. Kötörüp keteveresin. Koldu düşürüp al. Bana kayra kötü. Bir salam bergende. Mintip salam beret. Kayra mintip alıp gelet. Anan kayra mınday kılıp beret. Kayra mınday alıp gelet. Jok anday mı? Jönün şaka salam beresin. Kayra bir yaka salam oşa menen keteveret. Bunda kırın çıgaran, burçun çıgaran. Şart emes burç çıgargan. Orozoda gusul alış gerek bolsa oğuz murunga su alınat, biri gara kılbayt. Gara dep su kuyup alıp tamagын çaykabayt. Gara kılbayt ayerde. Ana su alganda su naraga kirgizbeyt. Bolgonu suunu alıp durup juyut. Ozda su al, ozun çaykayt, biri gara kılbayt. Suunu kattı janagı emesi murunu kakşap kete turgandagı suunu albayt. Eger oşentip atıp girip ketse orozon buzulat. Esiңen çıkıp içip alsaң orozon buzulbayt. Birok etiyatsızlık menen ozuna su girip ketse taratalып at orozon buzulat. Bir gün kadar tutup be demek etiyatlilik boluş gerek. Jamandıkta, jakşılıkta bari Allah'tan bolovu. İçip mas bolup jaman jolda жүрgөндөр da taqdırby. Oşolor da oşondoy bolgonu düşündürüp ketseňiz deydi. Taqdir degeni Allah bul dagı 100 jol suralgan 100 jol aytkanbız, dagı bir aytış gerek. Taqdir degen Kuday Taalam öy pendam sen kağlasan kağlabasan arak içip alkaş bolosun dep жазып koygon degen söz emes. Taqdir degen öy pendam mına uşul günü tuğulasın sen. Tuğulganda sana ihtiyar veremiz. Bu jaman jol tozokko çösün, a bul jakşı jol beyişke barasın dep, ökönün kalagan tandap al dep ihtiyar beremiz. Oşol berilgen ihtiyardı kantip tandap al sen işin. Bolgonu biz Kudayбыз, Allah Kuday özü, Kuday Taalam özü, sana taqdir ihtiyar berilse oşonu kantip tandap alganını aldın ala жазып koygon oşol. Kudaydın iliminin çeksizligin, ebegeysizligin gana bildiret. Taqdir degen söz, kağlasan kağlamasan uşunday degen söz emes. Taqdir degen söz, sen özün tandap algan joldu Kuday Taalam aldın ala bildirip жазып koygon. Sana mına arak içpeseň jol, mına arak içseň jol ana. Sen oşo arak içe turgan jol tandap alışı Kudayım aldın ala жазып koygon. Sen kağlasan kağlamasan içesinde жазgan jeri jok saga. Menin akam jaşı 45'te. Namaz okup ilim alıp jüret ele. Murun bir ayalı bar ele. Al menin ajıraşkan ayalı jaman atkan, iki ayalı da jaman eken, ekinci ayalı da uruşup ayalının ayından çıdava içip alıptır. Em al emne kılsa bolot. Ayalı men ajıraş gerek mi deydi. Yok, erdi katın uruşat, esi ketken boluşat. Kayra jaraş gerek. Intıma kap geliş gerek. Kanday bir katın kaçı gel içip algan bolsa, ağan akılesi sal jakşı emes eken bu kanday bu. Açıyorsu kesil içe verirse kanday oldu bu? Arak içip açığın basam degen bu akmakçılık. Bu geldirbayçılık. Cuma namaz okuvagan imandın artından imamın artından uyusak bolovu deydi. Fasık bolat imam uyu veresin. İmamdı tandap razborka kılıp bu takva emes dep klaska sınıfka böle turgan bolsa an imam tutpay kalışı mümkün. Adam pende imamda kamçılık etet, şonun üçün akidabızda aytılınat, imamdın takva eken takva emes eken de bölböysüңөр, imam bolmoz uyu veresiңер, namaz silerdik namaz deydi. Halfe kulli barrin ve facirin. Her bir takva jana fasık imamlar arkasından namaz dürüst bizde. Bu bizning akidabız. İmamdı tandap sen mınday deyip turgandar, alar bizdikiler emes, Allah başkalar. Allah neymişler? Bizdikiler emes.
Çet mamleketten kelgen adamlar menen emne üçün uyda davat ötöt, meçit ötse bolboybu deydi. Meçittel ötöt. Biroq tuğra bagıtda, tuğra jolda жүрgen bolsa, ruhsat kagazı bolsa meçitin töründe ötöt. Anan bekinip kelgen bolsa şu bekingen jerinde ötöt. Kreditke traktor alsa olou kredit aram. Men misalı toy ötkörsöm elder koşumça koşot. Men eger ошол koşumçаны төлөй албай өлүп кетсем кандай болот? Ал koşumça sana белек. Toy kılıp durup hiç kimge barmay koysan büröge sana doolay alбай. O sen özün karız kılıp algan. Жазып alana kayra aparıp beriş gerek. Özün kıynagan. Toy kılıp gel hiç kimge barmay koy boldu seniki halal. Halal okat. Oşonday kıl sen. Oşun hiç kim ap kelbey kalat. Oşol toyga apara turgan koşumça üçün bizdin toylordun barakası jok bolot. Sen toy kıldın, ap gel, sen жазып dayardap koydun. Keyin kambagalçılık bolup kaldı. Birde jigit tömünet, birde jigit jö jüröt. Tömüngende jigitти tegerekte vel jüröt, jö jürgönde jigitти kelekele vel gülöt. Tömüngende apardın, birok jö jürüp kalganda biri toy kılıp kaldı. Sana torpak alıp gelgen 5000 soomduk. Sende torpak emes, tovuq dagı jok azır. Tünü menen 10 jolu kargış aytıp, ertemenen 50 jol onu kargap, sögüp, eneng baytal dep. Anan biröydөн karız kılıp aparganda, karız alganda katının koşup sögüp, sen toy kılıp atkanda koşumça apargandaga bir kap kargış aparıp berip atasın. Al jarыбайт da. Kördüңbü? Oşon üçün toydu mildet jok ötkөрüş gerek. Aparganыңды apardың, unut o şerden. Ya aparba. Keyin ap kelet dep kütө turgan bolsoň anын keregi jok. Oşonusу менен кыргыз жарыбай жүрөt. Aparba ap kelbesin, toy ver, jesin ketsin boldu. Üylönöt, bala üylönöt beçara. Dostor kelgen koşkon, keyin katın alsa Orusiyadagı kişinin kirin sorup, Orusun ıştanın jüp жүрgön beçara janağı senin dosun, seni sögüp atıp tıyındı beret. Sana sır bermeyt. Birok içine üylönbe koyadır, öyle birneke bilip, yani özün tütülü var da birneken aytıp, anan sen özün baktsız bolup kalasın. Oşon üçün şolorun bardığın keregi jok. Nege kargış alış gerek üylönüp atkanda? Adam dua alış gerek. Dostlar, eştek ap gelip egele, jönlere gelip jep ber deseng bardığı koy deyip birok içinden Kudayga şükür, Kuday jalgasın, min martaba şükür dep, sana şükür aytıp, rahmat aytıp geledi. Adamlar gülüp atkаны çin ekendigin dalili bu. Men bir anekdot atkan jerim jok. Çin aytıp atam, şu çındıka aylastan gülüp atasın degen söz. Adam je ilet je gülüş gerek bolot, oşo. Jetim menen jesirdin peşenesin sılasa soğup bolot. Al emi jesir talap kılıp suransa köngülün alsa bolobu kanday deysiz deydi. Köngülün alsa kup soğup bolot. En jakşı bolot. Jaş kızdın köngülün algandan görü anerge tiyiş hukuku var. Jesirdin köngülün algan köp soğup bolot. Uşul kurap durgan daraka su kuyganday bolot. Tolko nikelep alış gerek. Nike menen üylönüş gerek. Adamlar ikinci katın alat, 11. kaskın bütün kızlar da alışat. An albaş gerek. An erge teyiş ihtimali köp, mümkünçülüğü köp. Sen oşol eri ölüp kalgan, ajırashıp ketken, baldarı menen jesir nikelep alsan, ana soğup sağa. Şirk kılgandar tübölük tozokta bolobu. Eger tova kılbasa tübölük tozokta bolot. Arbaktarga sıyınıp, mazarlarga sıyınıp, tereklerge çüpürök baylap, mazarga tıyın taştap, Sulayman toyga var bir jellerini tiygizip jata öre turgan bolsoň kapır boldun, boldu. Kelme aytıp tova kılmayınça oşo boydan özün tozokka düşösün. O Bazargonda Kırgız kaba, Özbek kabanın Davut birim var. Davut birimge varıp sıyınsan şirk, kapır boldun, boldu, büttün, tamam. Ölsün janaza buyurup aytsana. Biz bilbeye kalışız, janaza koyarız. Birok tüp tozokka kete veresin. Kayra kelme aytışın gerek. La ilahe illallah Muhammed Rasulullah. Katının tuğbay, Sulayman toyga varıp, ayaka suyu kötüp, beyaka suyu kötüp, beyaka türtösün, şirk imandan çıktın, kapırı oldun. Özün bilmeysin, bir kapırı olup kaldın. Mazarga varıp, çaç balan tuğuldu. Gerdimdi koyup, tegerek kılıp, kırkıp, çaç kaldırıp koydun, mazarga arınap koydun, imandan çıktın, şirk oldun. Mazarga bağıştap, mazarga niye bağıştaysın? Etten barsan senin gidene mazarga olup kaldı şu. Şirk. Arbaktarga sıyınasın. Köz açığa varasın, kapır. Bakşığa varasın. Malım jok olup ket taper deysin.
Көz açık barasın, katınımın yolunu açıp berjep, bana makavat suyup bir neke deysin. Katının barat, nanın salıp alıp tüyünçögüne barıp durup, uşunda kelinim, uşunda bir ozun beylep koy deysin. İmandan çıkıp kettin sırazı. Tövbe kılmayınca, kelime etmeyince Müslüman bolboysun. Namaz okuvatkan bolsun dele. Kirinelese bolo, kirinelegen bolo hiç kандай şirk emez. Peygamber aleyhisselam oşo baldары oğruganda başın kolu menen karmap dua kılıp koyot ele. Ertemenen keçinde Hasan Hüseyin göz tüyübesin dep başına koyup dur dua kılat ele. Kolun koyup dur dua kılat düşünüp. Ayşe öz başın boğru dediler, başını koyup dua kıldı. Allahümme Rabben nas, azhibil bas, veşfi ente şafi, la şifa'a illa şifauk, şifa'na yugadir sakama. Tilek ayet dua kıldı. Emne kolun koyup koysa bolo, yok bolo, oşo girine oşo. Dua. Tartipke başı veren davatçılar menen davatka çıksa bolovu, onların davatı kabul bolovu. Tartipke başı veren davatçılar, tartipsiz davatçılar, bizim bir tuğandarımız, Müslüman bir tuğanımız, birok tartibi yoktur. Maşverege başı ver, kağazı yok, o şol nersenin şariat jakşı emes göröt, al jakşı emes nerse. Müslüman bir tuğan, birok tuğra emes kılıp atat. Bul alım yok jaman, bul alım yok al tuğra emes, yok bul jakşı emes, bul jakşı emes. Buna kitapka жазылынған. Ha, kotorman özü kalaganda kotorup algan. Tuğra emes. Bağımdat namazını okup bütkönden soň momin musulman bir-biri menen körüşse günөө bolawu. Günөө emes. Birok oşonu sünnet dep, antpese bolboyt desen günөө bolat. Ançam uçuraş koysoň makul. Anan uçuraşmayınca ketseň namazın kabul bolbay kala turganday bolsa, ana oşo tuğra emes. Orozoda kelip kaldı. Orozo tutpagan adam oğuz açarga çakırılsa birok barsa günөө bolawu. Eğer uşunday bolsa bir tuğanım oğuz açar kılsa anda kanday bolat deyit. Yok, boyunda var adam oruzu karmabайт. Ayız görgen ayal oruzu karmabайт, nifas görgen ayal oruzu karmabайт. Sen tuğan oşunday bolsa, nifas görüp atkan bolsa ne kılasın? Para veresin. Je musafir karmabайт, den soğluğu oğurluk karmabайт. Bola veret. Barsan bolat, soğuk algısı gelet aldağı. 11. klasın аттестатын сатып алса болобу, колледждин 1. курсун окугам, анда 10-11 класс окутат дейт. Жок, ошол 1. курстун справкасын алып келип тапшырсаң, бул аттестат сага бериш керек эреже боюнча. Убактылуу ахли сүннаттын башка мазхабын өтсө болобу, кийин кайра Ханафи мазхабын карманам деп. Ne sebepten ekeniне байланыштуу. Misal үчүн сен Ханафи мазхабтасың, алым болгон келди, мадрасага барсаң, бардыгы эле Шафи мазхабы экен. Ханафи мазхабы илим алгың келди, ошол устаздын мазхабында илим алсаң болот ошондо. Анан жөн эле жагып калып ушу мазхабы алайын, Эшметтин кызы сулуу экен, Эшмет өз Шафи экен, ошого Шафи болоюн десең болбойт. Мазхаб тандап, мазхабын күнгөндү тазандук деп коет, тазандук. Динден чыгып кеткенге бара турган жол бул. Бүгүн муну тандап отуруп, ато менен бутон чөйүн энсеңки качкадан өлөт дегенге бар такаласың. Аравиянын университети Birileri balal bolbay atkan eken, küyös duluktugunu alıp, ayağına salıp durup bırak tuğsa bolovu deyip, acıraşıp ketiş korkunç olup kalsa, anda bolovu. Anda bir ikinci katını alıp verseniz, cılığa birden tuğsa birisiz birini alıp bakıp, bana bolovu öyle taşırlar. O 5 gün oldu, bunlar da. Ben aşır namaz duvarında okuyalbay, kalsam Şam namazı 10 minut kalganda okudum. Niyet kanday bolup deyip, Şam namazı 10 minut kalsa, asır olur, kaza emes. Alemes, asırın bir reket okup kalsan, bir reket azan ayetini verse, 3 reket azan ayet okusanlardı, asır desem olur. Tağret alıp jatıp oyunga mesler kanday köy tuğra emes kılışa, cemaatga tuğra emes kanday ayettanız deyil. Buna şu derler. Oldu. Ana min gibi yakacağım şükür ziyan gibi. Mustafa, alemin başka maskaplarda o naklı. Attahiyat oturganda köp söyböy kötörüp jatышат, толук билишпейт, кайсы malda kolu manjalarını жазганды, salam bергенден кейін жазган туурабы дейт. Жок, ошол 1 күндөн 10 күндөн 15 күндөн 20 күндөн 30 күндөн 40 күндөн 50 күндөн 60 күндөн 70 күндөн 80 күндөн 90 күндөн 100 күндөн 200 күндөн 300 күндөн 400 күндөн 500 күндөн 1000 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 күндөн
Eşhedü an la degende çıpalak menen at yok mu? Ökönü biriktirip ortadan kol menen söyleydim başını koşup ana demen ortadan kol menen demeni baş parmakla söyleyip menen eşhedü an la ilahe dep turip illa degende kadar çürüktagı oşo koydan turip ki salam bergene kol жазып Eşhedü an la ilahe illa. Ha? Eşhedü an la ilahe illa. Kaça kol жазып turasın. Eşhedü an la ilahe illa dep kadar çürüktagı anın salam bergende ki ana kol жазып. Namazda durup kol baylandan uçurda estese kaysı kol menen jana kolun arты menen jalı menen bile. Namazda durup atkanda estese oң kolun arkasını ozun jabası ağa dep var. Egerde kolun жазып oturup attahiyatта turgan bolsa kolun baylanып эмес bolsa anda sol kolun arты menen jabası. Мындай кылбайт аркасы менен. Мындай го estese. Kolun baylanып turganda oң kol menen, kol boş turganda sol kolun arkасы menen jabасы. Men farz namazın 4-cü reketine yetişkem. Ayat-tahiyat okuyun mu? Kanday okulat yine At-tahiyat okuysunuz. Siz bir reket okudunuz, imam oturganda oturup at-tahiyat okudunuz, turup 2 reket okudunuz, daha at-tahiyat okudunuz, daha oturup 1 reket at-tahiyat okudunuz. Şam namazı alıp bitiriyorsunuz. Kalarsanız at-tahiyat okup turup 1 reket okup, daha at-tahiyat okup, anan 2 reket at-tahiyat okursanız senizler olur. Siz mesela jatkan adamlar 2 reket nafil namaz okuyan tuğra. Men aytayotganda 1 reket okup oturuyorum. Bunu öyle. Men dara kalıp jatıp mastakkandan keyin ozuma içine tükürsem kan çıkıp ketdi, kayra dara tolup kalanbı? Yok, putuna mastatıp koyuyorsun. Dara kalıp gel, putuna mastatıp koyuyorsun. Namazga varganda, sajdaga varganda birinci kol deyip, keyin tize varamı deyince kanday deyip. Birinci tize deyip, keyin kol varadi. Kasır namazı kanday olur. Kasır namazı 4 reket pazar 2 reket kılıp okuyup sünnet 4 olup okuyuverir inşallah ilacı olsa. Yakında toy kılıp kafede kılsa bolo, anan zakısına çıksa bolo. Zakıs degen ne? Zakıs degen maşının ayakta жүрgөн degen mi? Isırap kılbaydı öyle. Oşo kız dem joysunları betmeysin ona. Oşo maşineye salıp anan 2 tavarısını baydavat abdestten ola bağlı. Anam bırak o kumbat 15 maşinen canlı var. Anam yiyin bir nekelerin bağını takı var. Anam bağ canlavatın bağını tegerenir. Burada gördüm 100 yol жүрgөн jeri kayra tegerenir. Anam o kurmabek batır masında turda şu şartlar desin. Anam üy, kadimkide üy toy olganda içine maşinen jasap koygan ziyade değil. Bırak erkek kız bolşanıkta bir de o sözde başka kılgan tuğra emes. Kafeye toy kılgan jakşı erkekler özünçe ayarlar özünçe oluş gerek. Oşundan bakın. Moskvadan gelgen biröw var, oşo mana tağdan jolsun inşallah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azabennar. Arqanday so'rovlar var eken, ana dua so'raganlar var eken, bu yerde Baxtiyor jana Doktorbay Moskvaga bu safarga chiqib vaqti jana boshqa dua qilganlar var. Xudoy tileklerini qabul qilsin. Jamoatga kelib o'sha yerda qo'l ko'tarib turganlarning da bar tilekleri Xudoy qabul qilgan bo'lsin. Xudoy yaxshi qashari jamoatdan alыс qilsin. Ovoz to'ma tayvasda alay bersin. Xudoyim şermende kılmasın. Adaşıp etkenlere Xudoy tanıp hidayet, tavfiq nasip etken bolsun. Rabbana atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azabennar. Şul meclis salıp verenliklerine bize de Xudoy tanıp hidayet ver. Cengiz bilen 5 mal namaz üzbey okanda katarına koşulgan Xudoy nasip kılsın. Amin. Bir rahmet olsun.